LAMDAM ASIGI YELHOUMEE SINGI PUWARI MUTHATNABA HOTNARAKLIBA KHUDINGMAK THENGNABAGA LOINANA Committee on Protection and Preservation of Historical Rights of KOUBRU and THANGLING Hill Range na Changshilakpa Khongjangsingda Federation of Haomee na Chap Chana Mateng Pangani HAINA Federation of Haomee na THADORAKPA CHEROL AMANA PHONGDORAKLI CHEROL asin hai tha asigi taramanga da Haomee Student Federation na THADORAKPA CHEROL amada LAMDAM asida leiriba maitai singi senglaba laifam den sigi manungda ama oiriba thangjing khubam amasung Thangjing Chingchangi asi Jomi Miam gi lai khuram phamni makoi gi lining lashon ga mari leinaba posak sing yongsin ba masung makoina tawning ba tawba haibasi makoi gi hakni maitai gi mathau amasung haknati haina phongdorakliba si laibak thibani ZSF na thadokhiba cherol amagi baukomoina masana masabu ukha loikai village ke chief ni haizaba thengkhomang haukip kauba myoyamana thasigi tara tarukta ukha loika village ki historical thangting asi colonial Cookie Hill gi haukip reserve 1907 gi manung chanbani haina hongdokibaga loinana historical site asibu kanagumbana natraga organization natraga NGO na mahaki mapa mapu gi lamasi semdok chenjin tobagi hak leiti haina hongdolakhibani ZSF amasung thengkhomang haukip anina miyambo sasinaba puwari sagatuna lana lamjing nanaba HOTNARAKPA thong sing asi Federation of Haomee na akadmam ongda condemn tawi thangjing khubam amasung thangjing chingchang asi maihorol dagi leraknaba moirang kanglерol ga tana thanaba yadraba YELHOUMEE singi senglaba laifamni haibasi mipum khudingmakna khangnaba wapam amane thangjing khubam asi kumjali singani kungani thoigi November 13 amasung October 13 ta thokiba Manipur Gazette Notification number 376 ki matungina Manipur Ancient and Historical Monument and Archaeological Sites and Remains Act 1976 ki Section 4 ki makhada laiba Protected Sacred Site amani maramaduna puwari bu semdok sadokna naba amasung miyambo lana lamjing nanaba honaduna YELHOUMEE singda chatharakliba thong asida chenaba khudingmak mari leinaba singna fagatlaga logi matungina matik chaba charak pibiu haina su CHEROL asina makha tana taksalakle